Evo, izvolite. Moje ime je Milović Sanja, ja sam brand manager Fly Travel kompanije. Što se tiče magazinskog dela koji imamo kao poseban proizvod u okviru naše kompanije, imam tu čast i zadovoljstvo da vam predstavim nešto malo bliže. Reč je pre svega o 73. broju koji je izlazi susret sajmu turizma koji će se desiti od 23. do 26. na sajmu, Beogradskom sajmu. Ono što je važno jeste da nas u svaki broj, odnosno naš čitavac, očekuje jedan poklon koji je specijalno izrađen za tu priliku. Reč je o magnetnom ramu, odnosno delu koji je vezan za fotografije i za uspomene sa putovanja. Ujedno, nešto malo više samo o magazinu, magazin obrađuje teme iz oblasti turizma, pre svega bavi se destinacijama, tu možete vidjeti i saznati nešto više o samim aranžmanima naše agencije, a sa druge strane možete se upoznati sa nekim novostima i zanimljivostima u okviru turizma. Ono što je, kažem, važno, posjetite nas na sajmu turizma gde svaki posetilac može dobiti svoj primjerak.